Perpulungen si kelengi Tuhan, mari dage sibengketi Pekan Keluarga berngi si peteluken enda. Sope sidengkehken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, bujur isehken kami ku adepenNdu Tuhan, sebab igejapken kami pasu-pasu Tuhan nandangi kegeluhen kami. Banci ka pe iberekenNdu kesempaten man kami, lako tole ipegegeh arah kataNdu i bas kebaktin Pekan Keluarga berngi si peteluken enda. Tuhan, erpengendes kami man baNdu, Kam si ngajari kami, gelah tuhu-tuhu Tuhan kataNdu itangkas man kami kerina. Kuasai pusuh peraten kami Tuhan arah Kesah Si Badia, gelah tuhu-tuhu kami banci ngangkai kataNdu. Terlebih Tuhan, kemahenNdu si enggo ipakekenNdu guna ngelai Tuhan nehken kata Tuhan i bas berngi si sendah. Tuhan si memperlengkapisa, gelah tuhu-tuhu kataNdu e banci isehken kami sentudu ras peratenNdu saja. Endam pertoton kami, endam pengendesen kami, erpengendes kami man baNdu arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kata Dibata si menjadi nats khotbah man banta i bas berngi si peteluken enda, ibuat i bas Masmur 38 ayat 8 seh 18. Mari siperdiateken Kata Dibata, kami ngogekenca man banta kerina. Masmur 38 ayat 8 seh 18. Dagingku ngindet erkiteken penakit. La lit si mejuah-juah i bas dagingku. Ngalah kal dagingku dingen lanai kal lit gegehku. Pusuhku getem, ndehereng aku ban suina. O Tuhan, tehndu kap kerina sura-surangku. Kelsehenku pe terbegi man baNdu. Pusuhku debet-debet, keri gegehku. Matangku pe enggo seleng. Teman-temanku enggo lanai nggit ndeher ras aku, perban ugahen dagingku. Kade-kadengku pe nadingken aku. Kalak si atena munuh aku pe itogengna siding. Gedang-gedang wari si jahat saja irencanakenna, guna ncilakaken aku alu tipu si jahat. Tapi aku desken kalak pasek si la erpemegi, desken kalak pekak si la banci ngerana. Tuhu, aku desken kalak si la erpemegi, janah erkiteken si e la banci inogani. Tapi, o Tuhan, Kam saja kap pengarapenku, dingen Kam kap Tuhan Dibatangku ngaloi aku. Ola pelepas imbang-imbangku ersenang-senang sebab kiniseranku. Ola pelepas ia meganjang ngerana erkiteken kinitalunku. Menam aku guling, janah lalap mesui kuakap. Terjeng jenda Kata Dibata si menjadi palas khotbah man banta i bas berngi si peteluken Pekan Keluarga enda. I ja ndai nas khotbahta enda alu pengogen si isehken i bas Masmur 38 enda emkap tentang pertoton i bas kiniseran. Janah pe tema si seh man banta i bas berngi si sendah, i bas Pekan Keluarga berngi si peteluken enda emkap jabu si mejuah-juah. Alu pengkenaina ntah pe bagin si nisehken man banta i bas Pekan Keluarga berngi peteluken enda emkap kejuah-juahen arah kesehatan keluarga ntah pe jabu-jabunta, sentudu ras uga perukurenta, bage pe ras daging kulanta ntah pe secara fisik. Jadi, kejuah-juahen kesehatan keluarga. Perpulungen si ikelengi Tuhan, i bas berngi si peteluken enda, i ja jabu si mejuah-juah ningen e tentu, ya, endam pengarapenta kerina, endam usur si totoken man Tuhan. Adi singet-inget i bas kerina perdalinen kinitekenta, tuhu-tuhu memang adi kesehatan enda hal si, ya, prioritas si utama usur man banta. Banci sinin dakam adi bas kita perpulungen ntah kerina bas dahin-dahin jabu-jabunta ntah pe i ja kita ersada i bas persadan kinitekenta. Adi isingetken kenca man banta misalna topik doa syafaat, uga akapndu ninta, kai dage si man totonken? Ya, kai topik doa syafaatta? Mis nge kita sor erbelas kerina, ie, si pemena la banci lang sikataken kesehatan. E makana si peduaken disuruh pendahin, ntah pe rejeki, e maka si peteluken sikataken, ia, anak ntah pe jabu. Bage me sor pentingna prioritas masalah kesehatan enda man banta. Jadi bagenda ndai kai si idah i bas pengogenta, i bas Mazmur enda, pemazmur kepeken enggo igejapkenna si e. E maka i bas bagin enda ndai, i ja i Mazmur 38 enda ikataken, nuriken kerna uga pemazmur ertoto i bas kiniseranna. Jadi adi sieteh uga i bas kiniseran, pertoton i bas kiniseran, tentu enda, ia, pasti lit masalah situhuna je. Apakah misalna perbeben kerna kegeluhen, apakah i bas sakit penakit. I bas pengogenta enda, i bas kondisi pemazmur sangana paksana sakit. Adi sioge ndai jenda kam tuhu-tuhu memang, ia, icidahken, ya, mulai ayat 8 terus ku seh 15 enda icidahken, uga Daud situhuna ertoto man Tuhan, igejapkenna perbeben daging kulana. Perbeben e ntah pe pinakit e banci saja mungkin adi siidah ndai jenda, banci perbeben penakit erkiteken perukuren ntah pe dosa-dosana mbarenda si enggo ilakokenna, e maka igejapkenna e man bagin percoban ntah pe uga si ialamina ibereken man bana enda igejapkenna. Ntah pe adi isidah ndai jenda igejapkenna ka uga ia i bas kondisina, ia, ipedauh, itadingken teman-temanna ntah pe kade-kadena. Perban, ia, ugahen dagingku nina. Adi sidah jenda memang dua hal perbeben ntah pe keadaan pinakit si terjadi si igejapken pemazmur. E maka em erbanca ia ertoto erpengendes man Tuhan. Ya, adi sidah ndai uga jenda pertotonna tuhu-tuhu memang, ya, banci kang si nin rikutken situasinta si genduari situhuna. Ya, adi ndai Daud igejapkenna ia iserapken, ntah pe istilahta si genduari iisolasi, bagem kira-kira. Perbeben si erbanca, ya, tekanan man bana. Umpamana adi si nin ka situasi si genduari si erbanca kita la mejuah-juah, ntah pe jabunta la mejuah-juah, me akapndu adi kita idenden sada keadaan ntah pe pinakit si genduari ntah pandemi virus e, e me secara, ya, fisik kita tertekan. Lanai kita mejuah-juah. Bage kam nda si igejapken pemazmur ntah pe Daud i jenda arah pengogenta Mazmur 38 enda. Secara umum, ya, pasti sikataken memang, ya, kesehatan ini sangat penting man banta kerina. E maka ndai uga jabu si mejuah-juah ningen i bas pekan kebaktin keluarganta berngi si peteluken enda, ya, arah penekanen kesehatan i tengah-tengah jabu, kesehatan tengah-tengah keluarga. Enda banci, ya, megati pe kai si erbanca kita sakit enda mbue hal, ya, banci saja mungkin erkiteken, ya, perukurenta, ya, enda mungkin banci secara penakit si lit terjadi i bas daging kulanta erkiteken perukurenta, ntah pe erkiteken gangguan fisik erkiteken virus, ntah pe kuman-kuman, ntah pe erkiteken tindakan-tindakan si la mehuli nandangi daging kulanta. E maka situhuna adina megermet kita senina ras turang, ya, kejuah-juahen i tengah-tengah jabu ntah pe jabu si mejuah-juah ningen enda si fokusna nandangi kesehatenta, enda situhuna bersumber ntah pe ilingkupi i bas perbahanenta situhuna. Bagi enda i Daud jenda iturikenna, erkiteken mungkin banci kesehatan fisik, banci ka kesehatan erkiteken lit, ya, adi igejapkenna bas Perjanjian Lama jenda hukumen Tuhan nandangi ia erkiteken ngelakuken dosa. Tapi adi kita si gejapken genduari misalna, kesehatenta terganggu, mari sipegermetken. Kai nge enda erbanca kita si la mejuah-juah? Alu bage, tentu banci lit banci silakoken, ya, hal-hal si erbanca kita, ya, sehat mejuah-juah bage kira-kira. Di perukuren misalna, kai si la terdungi kita? Tentu adi sidah ndai uga Daud jenda ertoto man Tuhan i bas Mazmur 38 enda nina, e maka i bas 16 enda, Mazmur 38 ayat 16, "Tapi, o Tuhan, Kam kap saja pengarapenku, dingen Kam kap Tuhan Dibatangku ngaloi aku." Adi lit perbebenta, ya, secara perukuren la nakri kita. E kap banci secara perukuren banci erbanca kita lanai megegeh, ntah pe sakit. Uga nge ninta erlebuh man Tuhan, apakah bagi pemasmur enda ndai? Kam kap pengarapenku, artina, erpengendes kita man Tuhan. Siidah nge si e ntah lang. Enda pe penting man banta i bas berngi enda, maka, ya, fokus i bas kesehatan keluarga e banci kita mejuah-juah. E maka, tole adina misalna kin bagi situasi si genduari, ya, keadaan, ya, perbeben sakit penakit si lit i bas kita. Kai dage silakoken akapndu? Adi enda, memang adi sioge ndai bas pemasmur enda, tuhu-tuhu memang berat kal situasi si ihadapina i bas kiniseran. E maka ertoto man Dibata. E maka ipindona gegeh man Tuhan, erpengarapen man Tuhan. Tentu kita pe bage kang i bas kai enda si ilakoken pemasmur. Pertoton i bas paksa sakit. Emkap nandangi daging kulanta secara fisik, nandangi perukurenta secara kiniteken, tapi secara kerohanian. Enda dua hal si usur mempengaruhi kesehatan daging kulanta, maka, ya, terganggu, lanai kita mejuah-juah. Situhuna igejapkenlah ninta mungkin labo ka kal bagi Daud enda erkiteken dosangku nge ndia, tapi mon-mon banci kang erkiteken situhuna, ya, si toto kin bage kira-kira erkiteken la kita patuh. Misalna kerna, ya, pangan inemen. Ya, bagi zaman genduari kapndu enggo menda melalap informasi, ntah pe pemeteh-pemeteh nandangi uga kita banci pentar nandangi kesehatan daging kulanta. Seh kal buena, e pe situhuna jadi bagin erbanca kita mejuah-juah situhuna di genduari. Masalah, ya, adi litlah ukur tersuruh nandangi uga kita maka sehat mejuah-juah tengah-tengah keluarga, melala situhuna banci silakoken kita. Perpulungen si nikelengi Tuhan, nggejapken uga pentingna kesehatan enda man jabu, maka iajuk kita tole i bas perpulungen pe arah Pekan Kebaktin Keluarganta enda, makana, ya, pentar kita ngaturken perukurenta, pentar kita ngaturken, ya, pangan man daging kulanta. Sebab, ya, secara umum sumber pinakit si erbanca kita la sehat, adi genduari kapndu zaman enda enggo steril kerina, la nabo kuman secara langsung, tapi perukurenta. Mungkin perukurenta macam-macam. Siukuri suruh si la kin kita situhuna mampu pe secara perukuren, tapi tetap menjadi perukurenta. Enda pe perlu si megermet kita. Maka, ya, adi secara umum banci katakan, ya, pangan inemen si genduari e, adina la kita pentar, banci menimbulkan penyakit bahwa suatu saat akan mengganggu kesehatanta. Tabeh memang bas dilah, i bas penggejapenta, tapi nandangi daging kula, la mehuli. Jadi, enda hal si enda situhuna enggo sieteh. Maka i bas Pekan Keluarga berngi si peteluken enda, enda man banta persinget gelah kita mejuah-juah. Jabu si mejuah-juah i bas kesehatan. Rikutken uga kita menata perukurenta, rikutken kita uga mengaturken pangan nandangi daging kulanta secara fisik. E makana, mari sicidahken situhuna tindaken-tindakenta i bas jabu, caranta rukur, enda pe perlu si kelola gelah kita mejuah-juah. Enda nandangi dirinta. Hal si penting bagi ndai ka sikataken i bas pengogenta pe makana, ya, harus ka kita pentar nandangi, ya, kai kin si butuhken nandangi daging kulanta. Adi jenda dikataken, ya, adi paksa kita kurang, apa, misalnya kurang sehat, ntah pe sakit, ya, perlu ka kita man tambar patuh ka kita nandangi tindakan-tindakan perobatan. Sebab e pe bagin si perlu silakoken nandangi dalan pasu-pasu Tuhan man banta. Sabap labo ka terpastiken kita ndigan kita sakit. Tupung apakah kita sangana kita sakit e la ka sikataken kita kalak la erpengarapen man Dibata? Lang, tentu la bage. Tapi sidah ndai jenda bas pemasmur sikatakenna maka, ya, "O Tuhan, Kam kap saja pengarapenku." E maka, adi lit kin siakap, ya, kesalahan kelepakenta, bagi ayat 19 ikatakenna nina, "Kuakui kelepakenku, getem pusuhku erkiteken dosa-dosangku." Banci saja lit hal-hal si ilakoken kita, perlu ka kita, ya, ngakui salah dosa man Tuhan, gelah e pe bagin daripada, ya, kesehatan perukurenta, kesehatan pertendinta, gelah ula jadi lem-lem i bas pusuhta, si erbanca la kita tenang, la kita mejuah-juah. Pentar i bas nikapken, ya, kerina kebutuhen keluarga sehubungen ras kesehatan tentuna. Enda pe penting sebab, ya, labo ndauh-ndauh usur penyebabna. Erbanca kita terganggu, erbanca kesehatan daging kulanta. Artina, ya, wajahna situhuna, kai si lakoken kita, adina kita e me, ya, kai kin si ipan kita bage kira-kira. Enda, adi misalna kin la membangun untuk kesehatan, ya, akhirna kari merusak kesehatanta. Tapi adi enggo, ya, si atur misalna pentar kita ngaturken pangan inementa, tentu, ya, ulihna kesehatan si mejuah-juah. Enda pe penting man banta tindaken selaku kalak si erkiniteken. Kai nina ndai i bas invokasiota, enda pe penting i bas kejuah-juahan. Ndai kita berfokus ku bas dirinta, nandangi kesehatan dirinta, kesehatan jabunta, kesehatan keluarganta, jabu si mejuah-juah. Hal si penting pe ikataken ndai bas introitus e, maka, ya, menjaga keseimbangan, menjaga hubungen ras kalak si deban. Adi fokusna ndai jenda kesehatan, nandangi kesehatan jabu, nandangi kesehatan kalak si deban, paling tidak kita notoken kalak si deban i bas kerina keadaan, terutama tentu adi sidah ndai jenda, ya, i bas kondisi perbeben, kondisi si kote, ntah pe idenden sakit penakit. Alu bage, ya, janah kegeluhenta, ya, kejuah-juahen e la man banta saja, tapi pe man sekelewetta, menjaga hubungen ras kalak si deban. I bas konteks tentu enda susah ras senang, tapi i bas susah e mekatep kita lupa bage. Padahal si pentingna je mereken pergegeh, ya, i bas kita ertoto ntah pe notoken, maba kemalemen ate man banta, bage pe terlebih-lebih man kekelengenta si idenden pinakit. Janah si bas situasi kerina kegeluhenta, ya, harus erpengendes man Tuhan, terutama i bas kondisi-kondisi si perlu si sampat-sampaten atau si kataken usur si saling menopang i bas doa. Pertoton syafaat. Ertoto aku nandangi kam, bage nina i bas invokasionta i bas Johanes. Jadi enda pe penting akap kami, maka tetap kita sada bagin nehken, ya, nehken kekelengen, sebab e pe bagian kejuah-juahen kemalemen ate. La man banta nca kerina, tapi man setiap jabu kalak Kristen tetap nggejapken keleng ate si rehna i bas Tuhan nari. Amin lit perbeben bagi si nanami kita genduari. Ya, enda tentu menjadi bagin tanggung jawabta kerina i bas jabu. I je iperluken situhuna, ya, pertama lebe adi enggo si amati situhuna si kuti genduari perlu kesadarenta, kesadaren kebersamaan i bas jabu guna, ya, ngikutken, ya, ngikutken aturen-aturen, ya, bagi si genduari aturken, tapi protokol-protokol COVID. Pe kap bagian gelah kita mejuah-juah. Jadi enda ipersingeti man banta arah Pekan Kebaktian Keluarga enda, maka labo enda semacam aturen hukumen, tapi enda situhuna aturen kejuah-juahen man banta. Gelah kita mejuah-juah, kalak e pe mejuah-juah adi si ikutken protokol e ras-ras. Janah em si man dalanen ngkenta, gelah arah pertotonta man Dibata, sehat pertendinta, sehat daging kulanta. Em pengarapenta Sebab bage me makana banci kita megegeh, sehat daging kula, sehat pertendin, mejuah-juah jabunta, banci silakoken kerina dahin-dahin kegeluhenta erkiteken perkeleng ate Tuhan. Amin. Mari ras kita ertoto. Toto kita. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo idengkehken kami i bas paksa kentisik enda. Tuhan, pasu-pasuNdu kataNdu gelah banci pe tetap jadi pergegeh man kami, jadi persinget man kami, i bas kami ndalani wari-wari kegeluhen kami, gelah banci kerina jabu-jabu kami jadi jabu si mejuah-juah. Mejuah-juah i bas perukuren, mejuah-juah i bas tindaken, terlebih sehat mejuah-juah daging kula. Enda pengarapen kami. Pasu-pasu kataNdu Tuhan, gelah alu bage banci pe enda ipakeken kami bas kegeluhen kami. Enda pertoton kami, pasu-pasuNdu, sebab Yesus Tuhan kami. Amin.